dah tahu iblis ini Adam akan ada zuriyah, akan mengimarakan bumi ini. Dia punya geram itu bukan kepada Adam saja, kepada zuriyahnya. Tidak mau bumi ini dihuni oleh zuriyahnya Adam yang beriman kepada Allah. La ahtanikanna, saya akan sesatkan zuriyahnya, zuriyatahu illa qalila, kecuali sedikit saja yang tak disesatkan. Bukan tak mau disesatkan, tak mampu untuk menyesatkan. Berapa yang tak mampu? Sedikit, artinya yang banyak berjaya disesatkan. Yang satu sesat dengan zinanya, satu sesat dengan dadahnya, satu sesat dengan khamarnya, satu sesat dengan emosinya, satu sesat dengan mengumpatnya, satu sesat dengan komennya dekat Facebooknya, satu sesat dengan mengisi konten TikToknya yang merugikan orang lain, satu sesat bawa informasi yang mengelirukan orang ramai tentang case yang sedang berlaku. Ada syukurnya iblis. Kerjanya iblis, menyesatkan orang. Illa qalila, kecuali sedikit sekali yang iblis tidak mampu. Akan disebutkan oleh Allah siapa yang iblis tidak mampu untuk disesatkan olehnya. Katanya la ahtanikanna dzurriyyatahu illa qalila. Yakni peperangan iblis dengan manusia ini sebelum kita lahir lagi. Sudah sampai daripada awal itu dah memberikan satu ancaman, aku akan kacau. Yakni minta panjang umur sampai hari kiamat. Tak ada keinginan lain daripada itu kecuali untuk menyesatkan manusia. Kemudian Allah berfirman, qala idhab, pergi kamu. Buat apa yang kamu mahu untuk mengganggu anak-anak Adam. Sesungguhnya balasannya akan diberikan adalah neraka jahanam. Kamu dan orang yang ikut dengan kamu. Pada ketika itu, ketika Nabi Adam alaihissalam meminta kepada Allah bagaimana dahsyatnya iblis, kata Nabi Allah Subhanahu wa taala, wahai Adam, aku ciptakan untuk kamu dan zuriyah kamu taubat. Siapa di antara mereka yang tergelincir, taubat kepada aku ampunkan. Dekat kepada aku lindungi dia. Oleh sebab itu kalau kita dianjurkan baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, aku berlindung kepada Allah daripada hanya syaitan yang halus saja boleh mengganggu manusia dengan kita tidak nampak. Jadi kalau bermusuh dengan orang lain nak bertumbuk satu lawan satu, kan boleh nampak dia angkat tangan kita boleh tangkis sedikit. Tapi kalau syaitan, dia pun bukan pukul kita. Dia kacau bisik. Siapa yang boleh halang dia? Hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, kalau mungkin nampak saya mungkin boleh lawan sedikit kok. Tapi tak nampak. Oleh sebab itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang boleh lindungi, karena Allah nampak kepada mereka makhluk-makhluk yang jahat seperti syaitan yang mengganggu pada manusia. Oleh sebab itu satu-satunya untuk seorang boleh melindungi diri daripada kejahatan syaitan adalah dengan berlindung kepada Allah, dengan zikir kepada Allah. Katanya kalau dikumandangkan adzan Allahu Akbar, syaitan itu lari selaju-lajunya dengan mengeluarkan angin supaya tak dengar telinganya dengan akan suara adzan. Artinya apa? Zikir menghalang kepada syaitan. Zikir pelindung manusia daripada syaitan. Kenapa kita masuk tandas baca doa? Masuk rumah baca doa. Ya kan, keluar rumah baca doa. Ya kan? Kita keluar rumah, bismillah tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Katanya hudita wa kufita wa wuqita. Orang keluar pada rumahnya baca zikir tadi, dijaga oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah, dicukupkan daripada bahaya. Daripada bahaya siapa? Bahaya syaitan. Kata syaitan mengatakan kepada syaitan yang lain, macam mana kita nak kacau orang ini sementara dia dijaga oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah, dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan baju besi untuk lawan kepada syaitan. Zikir. Masuk rumah baca ayat kursi. Ucapkan salam, katanya Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Syaitan tak masuk rumah kalau orang masuk dalam rumahnya membaca bismillah, baca ayat kursi. Keluar rumah dijaga oleh Allah, masuk rumah dijaga oleh Allah, syaitan tak boleh kacau. Masuk masjid dijaga oleh Allah, keluar masjid dijaga oleh Allah. Security apa yang dipakai oleh orang itu? Zikir pada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu syaitan ini makhluk yang tidak nampak, makhluk yang halus, hanya boleh dihalang dengan kita berzikir kepada Allah yang pertama, yang kedua adalah melawan daripada kehendaknya. Dia suruh kita buat sesuatu, jangan ikut. Wa khalifin nafsah wa syaitana wa'sihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi. Syaitan kalau bercakap dengan hawa nafsu jangan kamu ikut. Kalau syaitan bagi tahu perkara yang betul, tunggu dulu. Tak ada syaitan bagi nasihat yang betul. Jangan percaya kalau syaitan bagi tahu perkara yang betul. Yang bikin kacau dunia ini syaitan. Tapi kita ini tak boleh terus hanya melemparkan kesalahan itu kepada syaitan secara 100%. Dia punya kesalahan akan ditanggung sama dia. Yang lebih kita persoal yang ikut syaitan. Itu nanti di akhirat nanti. Allah Subhanahu wa taala pertemukan antara syaitan dan pengikut syaitan. Followers, netizennya syaitan,
Katanya innallaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah janji untuk kamu janji yang betul. Aku janji juga, tapi aku tipu kamu. Yang masalah adalah anda autukum fastajabtum li. Aku ini hanya ajak saja, propaganda saja, jemput hantarkan poster. Ajak saja, da'autukum, saya ajak kamu, tak paksa. Tak ada ancaman kalau tak ikut aku bunuh kamu. Tak ada syaitan cakap macam tu. Fastajabtum li, kamu ikut aku punya ajakan dan jemputan. Fala talumuni walumu anfusakum. Kamu jangan maki saya. Maki dirimu sendiri. Ma ana bimusrikhikum wala antum bimusrikhiyya. Saya tak boleh tolong kamu, kamu pun tak boleh tolong saya. Jom masuk neraka sama-sama. Alangkah hinanya dan terlalu hina orang itu kalau dikatakan begitu oleh syaitan. Puncanya adalah ikut pada syaitan. Syaitan tak paksa. Sekali-kali, jangan sekali-kali mengharapkan, ini gara-gara syaitan paksa saya. Tak, syaitan jemput. Syaitan ajak. Syaitan dakwah, tak ada paksaan. Faham dong? Katanya demikian. Idhab, engkau dengan orang, engkau dengan engkau sekali. Katanya, wastafziz man istata'ta minhum bisautik. Peralatlah mereka manusia yang kau nak tipu itu dengan suaramu. yakni ada tipu muslihat syaitan melalui suara. Apa itu melalui suara? Kata penafsir, lagu-lagu ya boleh jadi. Rayuan pun juga bahagian daripada suara. Buat je, kan boleh taubat nanti. Ambil je, kan boleh insaf. Curi je, kan boleh pergi haji nanti. Ini bahagian daripada suara yang disuarakan dalam kita telinga. Allah Maha Ghafur, Maha Rahim. Buat je nanti mana ampunlah pada Allah. Faham? Wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alaihim bi khailika wa rajilika. Katanya syaitan ini ada tentera. Tenteranya syaitan mesti pengikutlah, followersnya syaitan. Ada yang berjalan, ada yang menaiki tunggangan. Yang berjalannya lenggak-lenggok, yang berjalannya untuk fitnah, yang berjalannya sombong. Hadza bahagian daripada orang-orang yang mempromosikan tipu muslihatnya syaitan. Wasyarikum fil amwali wal aulad, dan bersamalah kamu dengan mereka dalam harta dan juga anak-anak. Harta sumbernya haram, syubhah, bantai terus. Wal aulad, daripada aulad orang-orang yang tergelincir dengan auladuz zina, sehingga syaitan pun juga bersama dengan orang melakukan perbuatan zina wal iyad billah. Wa'idhum, berilah janji-janji yang muluk-muluk kepada manusia tapi itu palsu. Wa ma ya'idumu syaitanu illa ghurura, janji syaitan adalah tipu muslihat. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan, hamba-hambaku ada yang tak boleh diganggu oleh syaitan. Wa kafa bi rabbika wakila, cukup bagi Tuhanmu untuk menjadi wakil pelindung kepada mereka hamba-hamba yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Katanya fil khabar, iblis berkata, wahai Tuhan, engkau telah mengutuskan para anbiya dan engkau turunkan kepada mereka kitab-kitab. Kalau begitu kitab apa yang aku boleh jadikan untuk menipu manusia? Katanya syair. La ilaha illallah. Qala fama kitabi. Kalau yang tadi bacaan, kalau kitabnya apa? Al-Washam. Yani Al-Washam itu tattoo. Wa man rusuli, siapakah pembantu-pembantu aku? Katanya Al-Kahanah, bomoh. Wa aina maskani, tempat saya di mana ya wahai Allah? Tempat kamu Al-Hammamat, bilik air. Wa aina majlisi, di mana saya boleh duduk borak-borak? Al-Aswaq, di pasar. La ilaha illallah. Mall makin banyak sekarang. Fama mat'ami, apa makanan saya? Katanya malam yudhkar alaihi ismi, makanan yang tak disebut nama aku adalah makanan kamu. Minumannya, segala hal yang memabukkan. Umpan untuk menipu manusia, katanya perempuan. Maturikan ba'di fitnatun asyaddu ala rijali minan, tidak ada fitnah paling besar untuk umatku bagi laki-laki lebih besar daripada bahaya fitnah perempuan. Iklan perempuan, ya kan? Buka sedikit ini keluarnya perempuan. Ya kan? Keluar rumah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang banyak taubat, yang banyak insaf, jaga iman, jaga mata, jaga hati.
Wallah, susah zaman kita sekarang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesungguhan untuk kita terlindungi daripada maksiat, maksiat mata, maksiat telinga, maksiat hati, dan terselamat daripada tipu muslihatnya syaitan. Amin Allahumma amin.